leisna adu pangkhan da khanjin kri amadagi ama lamsin duna ngasi mata sata priyana sirib asi masigi maramdani mahakna khaliba asi angang fatabaduna oidoira natragana phiru khumbi aduna oigadra asi haibgi samam nei adubu leptna lakpana haujikti mayum yawraklei yum hek yawbaga leisna adu mahaki ka aduda tumina sangi aduga tumnaba thaurang tawi leisna wakhal nungaita pinadi pungsot tumtha badangairi masha adu namai mana tumliba adu mi amaga tumina badawna masha aduda fawba hore mamit pangthore masada yamna hainadaba amati adumak fawribani haujikti mahak adu phamung aduda mathanta tumba ngamgani haibati thajeраktri matana siduna leiramba oibaduda masada namliboita ningkri leisna na masibu tamnaba haidura aingona nama ibasibu haujikitabu agi wakalnara kainomni ai yamna hinadaba amadi ishada phawida ita sata priyana siduna leirambaduna tawriba satla khangdrida aibo sida tumba sibu aibo ngamgadra leisna adu wakal mon khalambadagi fuk hawalai yamna hinadaba amadi masada adumak phawribani mamit mana ani adu ithak thakali leisna na athingba hinga sisu loirakadawri akhangawraroi nongangadabasu aibu adumak tumla sirani natraga imani hiblamba phamung aduda oina tumla sira leisna tawfung khangdi aina karigumbada kudong thiba tarabadi kamdauba ai tumla roigida imagida oina tumlagi asi hairatuna leisna adu mamani hiblamba ka adomda tumba sankri ahing asimaktada asomdana kamdauri lamle lamdam lamnungsi yairi poktani loibi singina napom pat leiriba mapal sanale horiba dugi makhongda british singi oiba kem ama ahing nungthil numidang ahum khenaba leitana chini kaya amaga sengba sagatpagi thaurang tauri loiba naidi british na yaugdaba kanglaipa ki mafam laisilaktri mafam khudingda tapna masoi sandurai ahing mamai oiraklaba nongalamdagi matam sida yairipok paire khunjin patuda phumbaga thonbaga british lanmi mayam ama chini mayam amagana patugi matayaduda laifam safam semkhri british lanmi amana manipur gi ningthogi mafam dagi aikhoina yaba silauri mafam sida aikhoina tawningba ko si tawbada kanana su thingba ngamdri phajakraba pal asigi mahaki mapal asida aikhoigi mithunglen sangamadi saba yari khiyagi matik fajagadaba patpala sida sarabadi lanmi amana ado wari samarom da satkidawri masina mathak thongba singi khanafam thokpado oirasanu makhoi kati haina khangnariba manipur leibak asi koi british ai khoigi makhada leiba tari lanmi amana yang ai khoina pat mapal sida sagi khalliba mithunglen sangasi masigi hek naknana asauba sanal hewa ma horibasi masina maram oi fajaba khara wat kadaba mali masi yanthal aubana fagadaba malida yantat padanati maru fangna lokthoknaba lanmi amana isu khali banini maduna fagadaba mali ngasigi nongalamdai sida matam masimaktada yanthal aurasi adudi lanmi amana mo hairi england gi queen victoria na urabadi soyana harauragani mafam sigi fajabasi british lanmi amaduna makhoi kanglei pak asi khoina khudum sanbadi araiba amadi oiroi tori yengo lamdam siga koi basida singsang ka yamna khajeli basi ashumna british lanmi singa dugi maraktagi khara famsawa aniyatuna tatok tasin tauna tuna methunglen sang sabada akaiba pidanaba pat mapal da horiba sanal haw ado yanthanaba nongalamdai matamasida thaurang pumba loikri haiba pat mapal sida horiba sanal haw asi sahi sa kayagi mamangda leiren gi thawai ado phumkhiba thaudunum pangna nankhiba mafum adu makni british singaduna yanthatnaba makota singjang pai amadi atopa khulai sing sizinaduna sanal haw ado yanthat pa haurakli sau khraba sanal haw adogi masamren hidokli makong waya duda mi mayam sangduna asaw maya thauba horai amana len khri
mitna kuppada chauraba sana leihao adu leimai thakta bom launa haithakri leihao adu hek tu khibaga makhong adu tauba haurai uri upal fuknaba haithoi singthoiba British singaduna makhal makha kayagi khulai sijinaduna ashum tawrakpana usil nasin laibak lairol aduda lairengi thawai nanduna thamkhiba thaudu nungpak adu khangdabana makhoina masi lenglori nunglon taret adu masi lengbadagi hendoktuna British landmi singaduna nansiliba singadu lauthok lori nung singadu masi lengubada ikhang khangauda pat mapal aduda amuba nongpuba laisil kaya amana nongalamdaigi amam angan sinaramdaigi matam masida nongmang sinba haurai thawal misa khara thoomba adu haujikte amata ukhidri pungmam mamsinkhri amangba nong singdagi hendoktuna nonglei nungsit oina tapna sitpa haurakli British singatuna sana leihao adugi ura fukpa leplamdi sahi sa kayagi mamangda sana leihao makhong asida phumjin khraba lairingi thawai adu nungbi sing adu lenglubadagi haujikti safong lakli leisna gi mamang adu asumbu oine ngasidi taibang ngasida mangphongnarakadauri leisna gi mangda itatatana ukhiba ngasidi sahi sa kayagi matung asingba thaudok oirakli magi mabok leihao gi sumaben leiren adu ngasidi safong lakli nungpak adugi makhadagi amu maikhu oi akiba sabtra amaga loina tuna lairingi thawai mi adu paithorai leiren magi asingba hangi phibam aduda pura mawong tana hanjinbadi ngamlamdei nungpakna nanduna thamlubaduda magi thawai mi adu masak mong ita tadi magi hanigi matik miyai pumba adu haujikti pungsum sumjinkhri aduba mahak ngasidi nathoktuna ningtamba fangli amuba maikhu oi akoi baduda koi pai pairi taibang pa chidi pungon olamedana tauri basidi ngasigi mikuk asida aigi ningtamba fanglabako ai leireni leihaugi na mabok leiren ai bu sahi sa kaya adagi thaudo numpak asina nanduna thamlambado haujikti ai mathi phongba ngamli nauna amuk saphongli hinglingai dasu leiren sirabasu leiren ai iningtamli kalapeli chana leihao asina aigi mang asida taduna leiribasi masigi minungsi leitraba sana leihao asina aibu fajintuna namchinduna thamkhibani aigi itik yai pumba asi loinamak mayai samhalli ai tumina leiba yadi aigi makraba matik mayai singado hanjinaba ai isana ithau khradi pangthokpa tai ngaiko ai aruba thabak amasu tawba tai leihao amadi sija tombigi khungul liba tari mama masa adu fangnaba hek phangbaga mikup aduda ikusina mama masa animak adu makhauri saram sing adu aina metuna khatkani liem amata tokloi makhoi mama masa sangduna aigi yaibi thawai asi laukhibani mama masa ani adu phangnaba thiba tari karigumba leihaugi mama masa sina siramba thoklo ai kanagi mathakta laman khumgani ai kaidaunungda lemna tokloi phangnaba aina igi khungulado ligani ai leireni leiren asi hairega leiren harawoi nungai boy mathanda khek launa no I aduga akoiba aduda koi pai pai ngaihak pairamlaga haujikti mafum khangda mangkhri nong adusu tapna ngan thorakli asomdra leisna adu mamagi kangthola duda ningaidna tumli aing adu kina madi akiba khangduna tumkhibana yenkhong ahan batabada mikap thorai leisna na nongalam nedana sidi aidi adumak kangthol sida ningaidna tumduna leiramli ai konungkaba thingkhragani asi hairga leisna adu konungkaba nangnaba magi thaba ingkhangsing adu loisinkhri aduga chana konungkara I mata satapriya laikhidrabasu konungdika daba yadabana nongalaba matam masida langthabal maikaida satapriya ge aroiba mathau mangam pumba adu haujikti pangthokri chana konung masida leibari satapriya adu laikhidri haituna wa launakri leisna mahok sagum ningthem ko laduta magi mathau ado chui gobindagi katnaba leithiba chem saba pumnamak loinamak loikhri adubu mahaki maithong adu nahangi iman manadaba imak maksin badawna ngasidi tawkhri mahak gobindada leikatnaba leirangsing adu sem satuna pukhatnaba thaurang tawri
Sandhya Artigi matam nangnaba matam masimaktada kethabido yamna sauna leisnagi manak tamna lai leisnadi lei polang adu pai aiga busangi manakta chatlogi lei adu thillogi asi haine hek tawbaga matang asimaktadani tunglomda kethabi lai haibadi leisnari ohobonati kethabina ngai kho leisna whatsapp sabi amangang na kisi leisna adu mamai onthura leisna na ise kethabi kari leire kari wano ngangna doshibo ananaudi wakal taba ngamsadri kethabina aina ngarang nangonda leina sum ani chinakhibado masa masada sinarambra leisna na sinarami ise kethabina nasinthinu anga ai loina khanglaba jatni leido nangna kadaidano langthokraba malida nangi nagul sapchana khangbini ai leisna na kaino ise na hairiba singsibo mina pirame hairamaktada piramoi haithuna marai kangi yatpirisibo ise kethabi wagi wasumna kotpiyo ai khoidi migi mathibong baril kothokhtuna ngangba haijati leisna gi wadu tabada kethabi adu yamna sauninglammi kethabi araibanu pinati kethabina leisna wayamna kaina raknaba amoromda nathai kinaba honaganu nangsi karamamino karamna horakpuno haibado ai hawdagi loiba fawba phajana mayek sengna khangba jatni aina lei ani kaksinabado madugi tai'onaba pholdo asi hairamlaga kethabi soibadagi asengba asumba sing ado haidokiba tari haithuna tumina laikri leisna na ise aigi wari khanglaga ai kaido haibanu ise na leina som anigi damak asuk yamna ingonda khana hawiri sibu kariginu ise na ai hawrakham panbado masida thoina mathauta di khanjai ise wagi wasum na ngangbiyo aingonda di question birakanu mina piramle haidana hanjin haya phauba thaja bidrabadi kaidawroni ngasi leisna gi mathakta maisa pumba haithari basigi maramdi mana lairo sonduna piramba khagi leihao amadi sigong lei ado yaskul lakpa amadi changlakpa na mangonda karimata hairaktrabasida ngauraktrabaduda sauningmana tainafum khangdraduna leisna gi mathakta oina saurakpani kethabi adu magi khonjel adu hena kanthalai aduga leisna yengna amu hairi haisin thibi taungambi waraktabi naram chatunani namana fauba nangna laiminaba tantuna atopani pa amada mayum panthokibado kethabi gi wa aduda sauningbaga ikaibaga mamai mami tomba ado ngangsin khri miludana pirang ihawi leisna na ise kethabi nangi lei ani khagadugi aigi imado kothoktuno ngangbigi mathau tabrani kethabi na ahayo kothokningle kothokani sidri fauba aigi ithawni tauningba tawbada ngangningba ngangbada kusi leisna na kosido matang sana tawbiyo ngasi isegi kosido matang sadabra khali kethabi na o leisna haibi waraktabi nasilba mathak makhado thugai gi law leisna na ai angang nati ise na lei adugi damak aingonda asuk yamna kanthi thokpa makhai saugudaba nati maram amadi soiduna leigani khali ise huranba nakokta napi pa haibado ise tawri ise gi ningba thungdaba amagi damak aingonda tasilibro aibuna laigi phaijom lawruso tharga ise thanta thonglon sinduna leirambado ai haujikta wakhal tari ngarangi khagi leihao amadi sigong leiduda isena karigumba kharadi soina tawramba tari leisna gi wadu tabada masung phalamba kethabi ado takthara maithong ngangsang silai mara leira misak amagum ngaihakti tumina lei adubu tumina leirabadi soiduna aranba taragani ngamnaba khumaurage khankhri mangonda onsinduna chadringai kethabi leisna yengna hai nang kari khangi angang chinthi wai thibi aingonda ga onsilaga chai thangnerga tawini chinakhiba pakhona pangthoktraga nang mangairine hairisi aingonda amuk iral thangjin biraktanaga tawri namana panadi warakrabanina thaksi kasi haibado khangdrabanina kethabi mari makong samnadaba wa kaya amangang leisna gi mafamda kuthok tuna ani adu lepa leitana awai khum tawnara ani adu machin thindarambadagi makhut yaunara khut yaunarakpadagi ngangbi maharani gi nakong yaukri ngangbi maharani na magi manai nupi kethabi gi misang sangduna leisna bu mara leiri lauthokli
leisna amuk hanna chana konung karak tanaba gobindagi laithiba laibari adu oiba yaroi laukthokri ai kanagi mafamdadi landi lan kidabaniko nong manatraga nong madi soidana na khoisu khangakaniko leisna nungthil gi matam maduda kapna chana konungdagi thorakli ngangbi maharani na asu ikai khangdabi chanu ningol laibari amagi sangjefam chana konung sida laiti namana papu pangsudabana hekpa laisi aina aigi gobindagi khuya thambalda katpigadabana ti leisnagi maramda haijinba yaragani paksaragani matagam jachat kayamasu haijin tamchilli konungi laibari satapriyana laikhidriba adu leisnagi khojin thaurang soidana yaurigani mawong gi maral kayamasu chijin bikri haijinbada paksarani matagum masi mi hatpini mamanabi fauba hatpa ngambi ningba kairibi leisna adu nungthil pobab aduda mayum yaurakli leisna adu ngasidi pidonba thawai amagumna hikna kappi ngasidi magi hanne yengbada kana laitri leisna mangolgi kasil aduda domina tasinduna famaga lei mahaki nungda sakpa maisak aduna helai mathamoidadi makhol thokna kappi mathong maram khangdaba wahau amadagi aibu iral sam sibiduna tanthokpirakle konungdagi masibu aigi iralo kari iranu aigi ima nang pilako nasabu mainungda langsinbiramlaga haijiliba makhai paksarabi nasani amuk hana handak mapok asimagi ai sana konungda mai olaroi amuk hana gobindagi laithiba phanglaroi ai laibari fam thadokli kaino aina tawgadabasi karino pungam mamsilakli aigi tayong pansi asi khalatuna leisna adu mangol ukoktina duda nga tuna hikna kappi leisna adu madom awa ipakta irakna tuna leiri ai mukton ba sibu taibung pana sida leiram khigadra he nongdamba kadomdano aina satkadaba lambisi ita satapriya aina nangbu thawai laukiba nate koita ai mihat pinate ta ai mihat bisungna nati itagi thawai heduna lairam linda tin khrabada soidana orangmani ko ai landi koita ngasi khunai asina ai thamoi asi masa khangbidrabasu iral kaya hanjin sibirabasu ita nangnadi soidana khangamgani ko ai thamoi gi masak asi hairaga leisna hikna kappi madamududa magi masada lebak laina thingai leisna adu khangkri magi mangmaktada lebak lei adu lepaga leirambaduda lebak leina haima kaidore kapadi leisna na kaisu tawdida abo lebak lei leisna na abo kaurakpaduda saungningi manungda marol amaloli aibu kayam ahal oiredana aibu abo kaina aisibu ahal adum malaga leirabasatlo ashomdana aidi isana isasi naha oizari khanjari ngaisida onthoknabu sauningkreda ainedi ashomda kayada wana hotnajariba aduga kayada laina mana aibu abo kauriba khaluraga khoidausi yamna sauningida ipum thipa makhai pharabasu phatrabasu aisi leisabini sahisi maning hantuna semdokpa yaramlabadiko ngasaina semdok langgadabani wakal mayamasi khallatuna lebak lei ado taibang pan amagi mondrangda tauduna lei lebak lei ado ungkai ungluraga leisna yengna hairi haima aidi ika kawidana horendo paknam namaga sagi taubani aduda yenganglado leitraba ana khoidagi heke laklibani leisna na abo yenganglagi oiradi aikhoigi inkolda marang kain hawi yenganglada natti maroina koppi phadigom marang kain hawbani hi o abo leibak leina haujikti nangi eyabasu fanglabani na ai adum changlaga hege ko leisna na hoi abuk hekpiro leisna ato mangonda famlambadagi tumina imung sangkri thaba ingkhang loisinba yaba chairiba sing adu numina tarak lagani nangauroi khanduna loisinkhri leibak lei adu yengangla hekpa sangai leisna ne imungda sangkri haibadu mangon masada samin amadi fawi leibak leina
Mikup asini aina ithau pangthok haudaba yadi mi leitaba tanjai lauraga yengang lasi hekpo laklingai angang masana sakthong mi sanabada sijinanaba sapu masasi makoi santhong mapa asida phumjilamlagi aina kaidongam ge haibado sapu masasi gi manungda kari yawbugi haibado aidi haidokloi masa mathanta tapna asum khangjeraksani mana abuk kawrak pasi oire aina khwaidigi sauninglisi pranga prokpok sa isi ai sibu kayam hanuratana kanadi horen ahing ngairagi aduga naha oithoknaba khoida wado amuk sanaragi masine hena pharagani adubuni leisna nangdi horen kumai nungaini nasinna abok kawudo nungaini ba leibak le adu maki masada yeptuna tumina purakpa sapu masa adu lakthora i sapu masa adu gi manungda angang fatabagi khubi ama yawi khubi yawba sapu adu tumin santhong pangwa maikai yendem hauriba makhong aduda kana udringai tumina fumjinkhri leibak lei adu wa ngangda thabakna utpani leibak leina sapu do fumjinkhri mitna kupada nang horen ahing nungaini ba aingonda hanubi haibagi abo kaubagi leibak lei adu makutta yengangla pairaga sumanglomda thore i aduga mangoldari aduda leplaga asumna hairi ho leisna ai sale ai gi sangadaba yengangla do hekli chalo ki ko leisna imungdagi chenthora i hoi abo nasule horagi leibak lei makhwang ikon kon thonga lomda thokri nomit adusu tapna nongsup chingya thangkhri ingkholda panba ensang kara hekli leisna mathanta ga oire changan chargi khankhri handak marak tumsit ifa fadabana ngantana tumlagi pharida amuksu aki khang marak asida thengnamamna halakpado aingonda khudong sadrabani ngasidagi konungsu ka roidabani na phari hayengai di awaba mayok nararoi konungi laibari oidrabasu ai isa idom hingba ngamni isana suja nomcharaga ai puk thanaba hotnagani kanagi makhongda sangduna ching khuya amugi damak niraroi ai leihaugi masuni asi hairaga leisna chakhumda sak thongba sang i numisu tarabani na haujikti pungmam mamkhri letan thawmi adu sukhatli mahaki ngamgadaba sangda chengphududagi ching ongi thaurang tawra i makutta kompak masa musupai leisna chengphu adugi makhum adu hangdo i matamasi maktada makhoi yena khadomda haudong ani kana singnara i leisna adu ching onge haiduna makhut adu singphu manung aduda thingjinkhri meruk adu kadainu koithi ti meruk adu hek phangbaga cheng onge tawbada magi khudang aduda mon lawba khut amana thengakpadawna phawba hawra i aduna tawrakpaduda masa ado swai laukri humang anapi kangkri masada yamna hainaramdi leisna makut ado chengphu manungdagi satora i hausikidu kaino mon lawdubu asi hairaga letan thawmai ado chengphu manungduda thantana yengi adumna yenglu matam aduda chengphu manung aduda karimata leibadi udi leisna gi masa ado nena hektai hanaki thawmai adu makut namana pairaga chengphu adugi miruk adu paiduna cheng ko li sing adu ko laga phajina hapli kompak masa aduda miruk adu manungda hapsilamlaga chengphu adu makhung khumjinkhri leisna adu sing samkhri aduga ngasaidigi thaurang tawduna leiriba chapu mahi adu saurupam matam aduda cheng sujinkhri mathandaga oire ngasidi tangsoi sare khalli leisna adu khujam haidoki haiduna maningda thorakpa khujam haidoke tawbaga sakum lomda makhol amatara i khujam adu haidok lamlaga imungda fatlawni yengthora i ngasai mana khumjin khiba singphu makum adu leimaida taduna leiba adu magna uri leisna na asina mataw kramnano mathanda leimai asida taribasi aina mapasana singphu asi khumlamna roida as kayada me thaklibano aisi asi hairaga leisna adu chengphu makum adu khunkatlaga chetna khumkri aduga leirang mapal aduda fammi sak thongna mahaki mamittuda haifet yengthoklaba matam aduda chengphu makum adu karaga leibadawna uri
Sengphudugi manungdagi mit amuwa anikhak irang langna yangakpa ado haujikti mahaksu urakli. Leisna adu sak thongbuka sangkhidri mamit ani adu laukthokuna munna yengduna laikri. Haudong dauna tauba mamit irang langba ani adu sana maki sengphu manung asida haudong sanglaba chatla adu buta singna hairabada sengphu manung asida haudong sangbadi nati. Leisna adu phamlambadagi fuklauna hawalai aduga sengphu aduda kari laiki haikuna makuda thaumai adu pai amuk sangsilaga yengi handak muksu kari mata laiba udi haina mathandaga oiri chak thongba loituna chak sari ngantana kolik fengdoktuna tumnaba thaurang tawi adubu mahaki kada sangduna tumbadi kiri mamanu hiblamba phamung adomda sangsinduna tummi mamit adu hek ushanduna tumthagi hek tawbaga wakhal kaya amasu mathang manang naina urokumna mahaki makokta pasilai. Leisna na aibu kayam kuinano yumjao sigi manungda aki akhang kayagi maraksida lengidawribano imana so hundok piramli haujikti aisu laibari ama oibagi sinsu suraroi kaidawroni aina mafum masida ithanta leiraga kanaroi ai mafum masi thadoktuna numit afaba ama yenglaga yumfam masi thadoktuna chatkhagi adubu loribadi kadaidano aina kanagidano changjafam lawgadabasi oh nongpok singmaita leiba yuming kholsu yonthokri kadaidano aina changjafam lawgadabasi abok leihaugi mapam yairi pokta leiba inkhol masadudi masit khara leiri yamna sauramba dusu phaniyamdi yonthokri maduda ai changjafam lawgana faragani.